Hommikust, kallid vaatajad, ja jällegi on käes mis iganes päev, tööpäev, särtsu hommik ja meie Tiit Trofimoviga siin teeme teile väikesed sellised särinad. Surra murrad. Nii. No nii, teeme täna siis üks huvitav asja, et tõstate nagu lihtsalt õlad ülesse. Nii, et tõsta nii ülesse, kui sa saad. Ja nüüd, et sul see kael nagu vajuks siia, nagu siia õlgade vahel on ja. Aa, niimoodi. Ja nüüd proovi nagu kaela ringi hakata tegema. See on kõud, no ma võin välja nahabuda. Aga vaata, kui palju vabam on teha kaelaga. Aa, palju parem kui niimoodi muuse. Just. Et sa tunned, et niimoodi on sul kael nagu vabam, et sa saad puhtalt nagu kaelaga. Aga selles, kui ma teen niimoodi, selles ei ole aga mitte midagi. No ei ole, aga vaata üldiselt nagu niimoodi sa saad veel sügavama kaela vabastuse, kui sul on õlad üleval. Okei, okay, seda ma kuulen ka jällegi esimest korda. Ja siis... Ja mõlemas suunas on proovi lihtsalt, et isegi nagu hoida ka. Kas aeglaselt või kiiresti? Pigem aeglaselt, alati kaela teema on eriti niisugune oluline, et pigem hästi tunnetuse ja kiireid, rabakaid liikumisi mitte teha. No nii. Tunned, kus ragin käib? Tead, mul ragiseb, jah, ma tahan see just öelda. Oh my god. Ma ei tea, kas teised ka seda raginat kuulevad. Ma arvan küll, mul on mikrofon, üsna kaela juures. Tõesti igal suurt. No nii, ja nüüd vabasta õlad. Ja nüüd raputan need õlad läbi. No kus te tunnete nüüd kaela, nagu lihtsalt korraks pane silmad kinni. Või? Ja vaata, see silmade sulgemis on alati, et siis sa lähed kohe sisse. Oi, mul läks süda pahaks. Läks või? Ma ei ole söönud korralikult. Aga tundus nagu kael oleks läinud pikemaks, mitte sentimeetri. Ta lähebki pikemaks, jah. Aga läheb päriselt ka pikemaks või? Päriselt ka läheb, jah. See pinge nagu kaab ära, siis su kael kohe nagu... Läheb sirgemaks. Just. Okei. Okay. No see on ikkagi jälle selleks, eks ole, et ära kaotada need igasugused pinged ja asjad. Peavalu puhul eriti soovitan, et kui tunned, et pea on paks ja pea on valus, siis proovime läbi sellise vabastuse sa saad siit kaelast pinged välja. Nagu. Et kaela pinge ja õlgade pinge tavaliselt nagu tekitab peavalu. Okei. Okay. Ja seda siis ka... No, mitu minutit ma peaksin siis seda tegema? No, proovi 5 minutit kokku oleks ideaalne, et ega sa ei jõua rohkem oma õlgu hoida ka. Et alusta väiksematest minutitest, lühematest minutitest ja mida pikemaks sa seda kogu aeg viid, seda nagu ägedam on. Et seda rohkem sul sest vaata, sest mida sa hakkad tajuma ka, et sul see ragin hakkab ka väiksemaks minema. Aha, okei. Okay. Et kui sa seda ka suudad vaadelda veel, et mingist hetkest alustades on hästi suur ragin sees ja mingist hetkest tajud, kuidas juba nagu see ragin hakkab ka väiksemaks jääma. Et see näitabki, et sul hakkab kael lahti minema. Okei, okay. Soolad kaduma. Soolad mis kaduma liikuma. Mis need soolad on, mis siia kogunevad? Eks need on kõik või niisugused toksiinid ja niisugused jääkained ja pinged ja kõik kokku on ju. Et selleks ongi nagu hea seda liikuma saada kehast. Et sellepärast ongi vahest hea neid igast kehalisi aegajalt teha endale keha puhastust ka ikkagi, et kehast need kõik niisugused seisvad asjad välja saada. Ja. Millega? No puhastusega, üks kõik, kas teed dieeti, puhast lihtsalt dieeti või teed klestiiri vahest kord võib-olla aasta jooksul ühe korra, no võid teha, et selle läbi selle puhastad ka ja mõnikord, kui inimesed vaata on hästi pahased, kui on niisugune mingi toit on võib-olla tekitanud siukse puhastuse, mina näiteks joon hapukapsumahla. Et ostan poes on olemas need valmis need hapukapsumahlad üli hea asi ja ta tõesti nagu puhastab su ära, et mõnikord ei löö. Et kui ta lööb, see on ju tegelikult see tšah, soolikad puhtaks kõik on ja inimesed on nagu pahased, aah, mul kõht lahti nüüd, aga see kestab nii lühikest aega on. Et ja väga hästi mõjub. Jooge hapukapsa vedeliku, kulge minge turule. No turul on eriti hea. On ju, seal lööb kohe põhja. Aga seal on lihtsalt see, et see läheb nagu ruttu käest ära ka, et selle peate sama päev. Ja see ilekähku nagu. No mul oli nii, et ükskord ma ikkagi vist lasin 2 päeva kogemata ja seis. Siis kui kulistasin veel alla, siis tuli alt praegiselt kohe jooksin ka. Okay. Et see oli nii kähku mõjub. Et, okay, selge. Kui tunnete, et siia nagu kõhtu, vaata, millal ta mõjub hästi, et kui teine kord on ka emotsionaalsed pingedeks, löövad kõhupunni. Et sa tajud, et sul on mingi ebameeldiv vestus on või pingeline päev,
sa tajud, kuidas siia tekib, nagu vaatad, et issa, ma ei olekski nagu trennis kunagi käinud. Mm-hmm. Mul on nagu kõht ette äkki. Ühe, kuidas see nüüd võimalik, et paari tunniga tekis äkki kõht kasvas ette. Aga tegelikult see on pinge kõik ja see on nagu seedimisele ka kohe, nagu lööb su seedimise ka kinni. Okay. Et siis ongi kohe see, vaata see, millest me siin oleme rääkinud, et elundid läheb pingesse. Mm-hmm. Siis on see restart selle hapukapsamahlaga on üli hea. Juhei! Juhei! Jooge hapukapsamahla. Aga meie kohtume teiega juba homme hommikul. Tšau! Tšau!